tingalina. Suci masrah. Don kebubuang, don basa-basa malingga di payangan. Ngana daru majajar-jajar. Mongtang, mongtang, cemara maringi kang ati sesamat sira luir kadi cedaking tawang. Sang Sura Gerhayanya. Kadi wayang wasta. Déwa Ratu Agung Dut. Agung Déwa Ratu beli. Apa sing not semen? Di petang kéné ini. Kurang penerangan di penontoné. Suka wirya paripurna. Apa ané mawinan beli demen cara jani? Hari sesukat ngapa kadi angat idané? Saja. Ida Sang Prabu Erlangga. Luir saja salah satuan beli itu. Yén raosan satuang Ida wikan widanta wicaksana. Oh. Kéwala né jani lantas. Ketika antuk ida ngabih. Dané kriana Patih Madri. Saja Déwa Ratu beli. Pangidang jo nabdaban jagat dini Déwa Widangan. Déwa Widang ijo dan gumi né. Déwa Widang ijo dan. Hah? Cek pulas cek jacang madung. Ijo gumi né. Ijo gumi. Waduh. Sah, sah. Cijek main ngamah ngalih nasi aja lah kotoran. Ya. Mula idup kalau apa adané kalau ngalih merga. Dija gumi né. Ya. Di Kediri Raja. Ya. Satuané. Calon arangé. Kau. Yén dini dija né gumi né ada né. Hah? Di Beratan. Di Beratan kuwi no. Aja dong. Dia dadu né. Liang mirip Beratan Singaraja. Apa beda Beratan jak Danau Beratan, Li? Oh, tios. Oh, melen kok no. Kan panjak-panjak né ke Beratan. Adi panjak né ke Beratan. Oh. Yén muni ayang gedéan yadnya kaé dong ke Beratan panjak né. Itu mirip. Aduh. Cang jak kéweh ngomong jak ci. Jelék ké moto jak céléng betek celekotokan, Bos. Betek dia beli. Sang Sura Mrihayatnya. Ya, matan penabuh tu no. Saru. Ngaruang dia apa pesen no tu ni? Engko, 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 engko gitu. Dia sesde pokoknya. Nang kelas dia begamel, kiki cara ngeroman begamel ni. Tukang renang sing nah. Tukang jaluk ke pulas tu dulu ya. Ner nur, ner nur, ner nur. Tes penabuh ni. Tes asli. Beli ke tes. Masih pocol ni mau baju selem-selem. Jangan ni nulih, nulih, nulih ni. Jiwa. Ji. Ji kan ngetes. Ji jadi giliran ni. Giliran bos kulit selem, mau baju selem, bendi pedang kan lek poloan. Penabuh siap. Adi gigis. Kikis-kikis ini. Cucu. Bapak, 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 bapak. Hei. Sudah. Ih, begoyo. Nah, kéngkén hitung-hitung né. Suriakan. Iya. Eh, dong, ci sisi. Eh, eh, tengah, tengah. Eh, eh. Nyangat-nyangat sih kena ici kejong-kejong. Iya, ten mani magamel di sing ngenah, eh? Baju putih, lalu. Kasih bajenang selam, baju ben selam, udah kan putih dong, udah ada yang makebar di situ. Kumis selam. Iya, mau sampah, Ci. Oh, tadi belang-belang, ya, Ci. Nyén kadén, Ci, sekan gong itu. Nyén sekan gong. Apa dah? Ci, ngakon kamu nih. Apa dah sekan gong? Cang dong, nawang, cang linggoh. Apa dah sekan gong? Segara, Segara Gurita. Oh, Segara Merta. Segara Merta. Ah, cang Segara Gurita nih, kan? Segara artinya? Asik. Merta. Ah, pipis. Ah. Siapa sing nawang Merta? Apa artinya? Apa artinya Merta, eh? Hah? Apa artinya Merta, eh? Apa artinya Merta, eh? Merta. Nah, ci wijal ci benarnya dua ci kencang, hingga ci nih. Kemenang aja nih, kayak kadang cek belum, cang. Awang kadén Merta, eh. Wecan itu Sang Hyang Widi itu Merta ada contoh. Apa contohnya? Wis. Ya, mana kurang cang mana? Si, mana kurang ci mana? Wis. Ci kurang pipis. Wah, bongol. Ci né bongol. Tapi apa beli? Jadi kari ari banci pamaciri ayah ci dini. Kocang jadi gagal. Ci lagi lira jadi. Nah, mau berpikir sekarang dong, eh. Kengken kamu lagi. Nah, nah, jangan, jangan. Ah, jalan, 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 jalan. Jadi beli ngajian, benjot, dobol. Ter, dur, ter, dur. Ter, dur, na, ner, no, ner. Aduh, dua gitu. Sayang. Wah. Apa, apa aja nih? Apa, apa, apa? Nah, ci pegel ci nih. Apa, apa, itu aja nih, apa, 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 apa? Aduh. Aduh. Sengal-sengal, nah, si tumén ngigal. Orang untung beli sengal-sengal. Sang ling ibi sing maan pules ini. Ibi beli sing maan pules ling ibi. Kadén cang sing kalau ada nak mau balik ini no. Mara di kocok kan dogén ramé. Ternyata ada ci nak mau balik. Apa? Udang jelema kal bakat blok-blok ci dini nih. Adi blok-blok kéngkén maksud beli? Men. Ah. Lo kéné foto ci jenang ci jago tani kelan kéné ci nak nguku. Jenang beli ibu cang luung kadén beli. Ya. Cang luung. Ah. Luung cang kén cai. Adi bisa gitu? Hah? Adi bisa gitu? Ané mawinan. Ah. Ané mawin cang luung. Apa makada beli luung? Ah. Apa beli bunda makada luung? Wiréh cang payu. Oh, maksud beli payu kéngkén nih. Payuang cang. Kén nyén mayuang beli potong beli cara galon gini. Ya, ibu ngasih. Takon ini. Coba sih takon. Ya. Dék, udah dék, Dék. Bo medar. Bo. Bo maan bo bajau. Ini nani kenyang-kenyang dék nani. Awaké uling Buléléng asliné, kéwala awaké luh to hoyong. Ngekos di Gianyar poloné. Angkala jani awaké ngayah mai pang maan calon kurenan masih. Lambok, lambok. Lah. Lah. Nang alin-alin mau kén-kén mau. Coba bangun malu. Bangun dia. Nah, bangun malu, bangun. Nah. Ayo sama Om sini. Nah. Nah. Ih, ini polos-polos gini. Ngejar 5 menit kan sini beli. Buléléng kota Perarung harus wanin. Patuh-patuh ya waktu lagi. Dani, dia kan bawa pemberani. Gua pasti masuk. Yén bani menik ben manupah. Nah. Nah. Ané sing barang bekal rumahné dani main dani kali bekal. Ragu-ragu né, ragu-ragu né. Aing. Aing. Terus bangun tuh menik. Sing berpikir dua kali. Ini menik ke panggung apa menik ke penusuangan nih? Cara lipi misi kelat-kelat. Nah, ini, ini, ayo, ayo, ini, itu naik, naik. Ayo sini sama Om. Om manusia ini bukan setan. Jangan ini bicara lama. Ayo, ayo. Bani. Ayo, ayo naik. Liu nih, menik, liu memang betul nih. Wah, ada urus-urusnya. Dan main jangan ya, dan Tante kasih anaknya naik dulu, kasih jalan tante ya. Eh, bawa permen, ya permen lollipop ya. Ayo nomor ini, nomor 2 naik ke atas. Ya. Ini nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 7. Ih. Ya. Wanen-wanen ternyata generasi ini. Kita hitung dari kan kajauhan ini. Ci kajo, ci sing. Sing kajo, Bu. Bu kajo no, ci. Cang angin no cek, Bu. Cang do kajo. Wah. Waduh, belum. Jangan paling ke pura belum. Isi kan pura, Gianyar apa? Nomor 1 siapa namanya? Hah? Ini ada nih. Yoga. Nomor 2. Hah? Yogi. Ada nak lo tu sing. Hah? Yogi. Oh, Yogi. Ada nak? Yogi. Nomor 2. Jajau. Ah, sing jajau kan. Ini ada nih. Oh, Teja. Teja. Nomor 4. Hah? Wahyu. Coba, coba. Wahyu. Ini patuh ya ada. Nomor 5. Tristan. Tristan. Eh, tepuk tangan untuk generasi Singaraja. Wih, kéné, kéné, kéné generasi ini, kéné luung-luung mental nih. Dan ini ajak tes. Ini cara cik tes kali ini. Aku orang bisa-bisa. Hadiah ci jauh, ci penyemak hadiah. Nah, jadi penyemak hadiah. Jemak hadiah malu. Siap. Nah, ngoyong dini. Nah. Barang ikal lah, barang ikal. Kelas berapa kamu? Hah? Kelas telu. Ada ajaran? Oh, dia tahu, hah? Nah, tu kacau. Kelas 1. Ada dauhan? Kelas 4. Wahyu, adi tekek-tekek. Kelas kuda? Kelas telu. Ada si kajo, eh, plek si kau, si kau. Hah? Kelas 2. Kamu cita-cita kamu jadi apa kamu? Hah? Jadi polisi. Wah, wayah cita-cita. Wih, saya dongket polon dia. Pasin kadéna lacur pergi Gianyar ke Singaraja. Ya, oh, satu-satu sih ya. Satu, Bang, gitu. Ya, nggak, tes udah bisa-bisa. Polisi, kamu. Woi, jadi bombo kah? Asal bombo datang, semua aman. Ya, ular masuk kandang, banteng masuk banteng, semua bombo. Betul, betul, betul. Kau mana jadi apa cita-cita ni? Hah? Pilot sing polper pilot. Jadi pilot, nyetir kapal. Ya. Kapal terbang apa kapal laut? Kapal terbang. Bagus. Nomor 4. Nomor 4 jadi apa cita-citanya? Jadi mangku. Oh. Oh, dokter. Yang dokter seimbang ajak balian kan. Amun pada di dokter, ingat nih kamar suci sih. Oh, mau di nopen, pang maan gaé. Nomor 5. Cita-citanya jadi apa? Jadi guru, bener. Betul, betul. Dadi guru. Luung, luung. Tekan. Tapi jadi, kéngkén to? Sekondén dadi guru, harus masuk malu. Pilot. Sekondén dadi pilot. Harus masuk malu, nah. Harus masuk malu. Tawang, iya masuk. Iya masuk. Ah, ada. Yes. Itu sekolah itu. Nu cenik-cenik sing ada. Ada. Amun makeling man masuk ke Saraswati nah. Yang kuliah, di Kerenang. Mas. Di Kerenang tongosé dangin-danginé. Nah. Masuk pang adi dueg. Amun madueg, uluk-uluk dah lama. Nah. Di Unmas rektorné. Yang rektor Unmas ya. Pak, siapa nama rektor Unmas? Ané bisa nyawab kan 50 tali. Yang bisa nyawab siapa nama rektor Unmas? Nah. Bawa pulang semua isi dompet ini. Nah, ayo berpikir. Ayo. Lumayan. Lumayan. 50 tali. Wis mau man sosis. Wis misi, kartu ATM misi. Oh. Kartu KK kan sing misi. Hah? Iya, coba dengar. Siapa namanya? Rektornya siapa namanya? Kita keluarkan dulu isi dompetnya. Nah. Siapa? Nanang siapa? Tadi 2 tali. Ada itu 100. Nih, nih, nih. Jatuh harga diri ini, ya. Terus 50 tali ini pesuang. Nah, ini, ini. Nah, ini 2.000, 20.000 kan cukup ya, sukses. Nah, doh. Siapa nama rektor Unmas? Sing nyidang nyawab. Siapa ketua LPM Beli Berayo? Nah. Wih, ini malu, ini malu, ini ada LPM Beli Berayo, ketua. Nggak tahu. Nomor 2? Nggak tahu. Nomor 3? Nggak tahu. Nomor 4? Nggak tahu. Siapa nama ibumu? Nah. Saya mau kejang jawab. Siapa nama ibumu? Nama ibunya siapa? Siapa nama ibu? Made Ariasni. Bu Made Ariasni, nonton? Sekat, Bu, sekat, Bu. Nih, kan juri nengil konyang nih. Gua nggak tahu konyang. Manudok padang di Medan Canging, misalnya. Ci dia mau ngawak, ci ngomong. Nomor 2, siapa nama ibunya? Balian. Kurang kok. Balian. Siapa? Balian siapa? Balian siapa? Balian Koster gitu dari situ. Beneran, lurus. Tak wani itu tuh. Nah, Ibu Wayan. Nah, Bu Wayan. Nomor 3. Sekar Jagat. Tadi cara melak lulur nih. Sekar Jagat. Siapa? Kartini. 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 Kat. Oh, iya. Dekekné sepoi, dekek, oh. Awang-awang, cing orang ada nemen, yo. Ada sekajo beli dah kono. Dia kajo. Oh. Kangen. Ya, apa sing awang, cing? Ini ada nih, Bu. Belang udah tabik dah, tabik. Nah, cara raja butuh dan ini. Ini ada ibu, eh. Kadek Vera Febriani. Ini ada sana, ini ada sini. Asan nih. Ada ibunya yang menonton? Nah, ini lepang-lepang, jadi panas itu lebih. Kalau aku yang ke Gianyar terus nih, no. Awak ki bahagia. Eke cara nih ngemang ya jawab nih, sing pusing nah, sing nyang cita-cita ya jadi bomo. Jadi polisi. Ngigel bisa ngigel. Ngigel, ngigel. Ngigel. Siapa yang bisa menari? Jauh, jauh, jauh. Jauh, jauh keras, jauh keras. Ora, reno, nona. Yén paling luwung ngigel mana dia 50.000. Ya, ini 50.000. Maju, satu, dua. Nah, karena sudah betul, sekarang dapat hadiah. Apa kal baang ci to? Kakas keces sudah bojog. Lah, pang adil kok nyapa masih. Nah, ya beli, Bang. 2.000. Nah, pang adil bakal mulih nyap yang bensin, ngéngké bensin mahal beli. Dia ngencah kan di 2.000 mayan, non. Ini bensin. Beli protes kan beli masih manggo kan. Cicil mau pergi lacur cine nih. Aduh, karena kamu sih. Kéné apa dibuat apa nih? Marah lu orang sugih gitu, Pak. Saya ngalih mantu, Bu, sing payu-payu jelema. Kan pekinian dia nang nih, pekada aseng kan. Saya perlu udang-udang. Tahu, sik, sik. Nah, kok? Ada dua. Ada dua. Kamu sudah boleh turun. Nah. Terus lu. Terus. Wadah pang ada 2.000-an gitu sih. Nah. Adi li 2.000, dia anu bang Cina ini. Nah, oh ini nih. Saya nggak ada ATM kok ini sih kalau nggak ada satu sini kan. Nah. Cek bebek jenas, kok dibuka lagi yo. Nah, Bapak. 5.000 di dia ini. Keke cara nih. Lu macam bodoh. Saya misi pes. Jangan dewa, jangan. Sing nang ulih, jangan berat lah, saya. Bilang makasih dulu sama Om. Ya. Ya. Ya, Bang, ini gitu. Temu keken ini. Kita salam sama ibunya. Ya. Ya, sana deh, kembali. Ya. Asik pesiot lah, si pecang. Beno iki kok pecang ya, urip. Beli musuh, kerja merangkak lah. Yang sing lapis seni, yang pecang gede-gede. Ah, beli nak beli, beli lomo dari Google lah. Beli dua pecang, mau beli nyop sama tu. Iki yang iki aja tuh. Main nih, boy. Nah, Bang, belum bisa gini ya. Dia jelema sing awang galah ngene, Ren. Ini sesukan apa? Kami yang ngandani piano pati. Bang sing kasih yang tidak bukan lewat anu sina salah. Aliang dongos, pernah kan itu Agung? Dani tunas Bang Sedun. Ajo, tangkil, Ren. Gani kuaci, gani kuaci. Nawa kalih sampun ayas, mijil sira Sri Bupati. Mamitang guru, titiang lengan dane krana pati lurus, lurus medal, lurus medal. Udah, kali terakan ulun matur. Turun, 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 medal, turun, medal, singgih, malu, medal. Ari wus ngrangsuk kanang busana. Ari wija sira kriyana pati madri narada kanawati. Sisubane dane langsung dengan busana pati. Mangkin raris medal. Wija. Nah, samangkana. Kati rasa bakori dengan bakori. Jamu kok sing ada. Beli ya. Mula belur panitiane betawang kene. Gede-gede pragina celik korin. Nah, panitia belar tu. Aku udah aku nggak itu. Kadang ke bawah, nih. Kok gelang nih, beli? Cak ampun pengalung nih gedean. Ibu ngelah raja. Mun kene gumi ini cak landuh. Aduh. Ngadak gelah dadi mantri ini. Mara tuni jam 10 ini gelah dadi mantri. Ini siapa yang mantri? Oh, sini ada orang-orang itu. Cang berpikir, ijo nak cenik nang orang dari pemadam ke mobil. Aduh, gedé itu mantri. Gelah nawang seken ci gedé jak dua mula lemet kena ci jak dua né. Aduh, gedé to anjur-anjur, waduh, tuh. Aduh, becikan nglungguh teko Ratu Medal. Pang mawibawa. Mawibawa. Sayuwakti. Oh. Sapa? Sapa? Sapa jarwo iki? Bangsa apa ngoné bagus gelah. Aduh, yén niki anyar tawang. Nak bagus, bagus, nanti belah, belah. Berarti Singaraja. Nak tuni gelah nak belah sebenarné. Tuni belah. Oh, tuni ngamen Kintamani kanti ka Dhamlang, angin barat. Angin barat. Ngedén-ngedén gelah. Dok ngesop sayong itu, benar. Ngesop bungut, Cip. Mantap. Apa? Mantap. Halus deh orang mantap. Kadi Bulelengé ampun Bantul nika ampun halus. Ih, cek cara Buleleng, cek gaya di nani. Héi, cicing itu. Ih, kira-kira ini. Cicing macam-macam, ci jak dua. Potong gaji nyanan ci jak dua. Wih, enak cicing ini no. Wah, ini. Ada cicing dari patih. Lagi potong gaji. Cara tayang liu ngomong gaji, ya. Iya. Iya, sing mana? Apa, kacau? Tawang kuda gaji situ. Setengah juta. Setengah juta. Nah, kawan. Ulah-ulah lah. Bahan bakar, enggak tuh. Kan. Rokok. Iya. Apa nih? Badan susah. Sekarang pang serius kok deh. Serius ini gedé. Nah, tunggu. Ya, kalau saya serius mulai. Yang serius aja. Panglang beli yang sakit perawatan sih. Ah, macam-macam. Cang lén taun kuda kadang menyerah tumbén telepon mantri menggepah. Oré gelah tuni nak berat gelah mapan tuni boleh Kintamani. Nih, nyak bagi gini saya nggak ada wantil lah. Sakar wantil lah konyak. Mimih déwa. Mone beberat. Ini saya. Bertahan basang gelah sing pang sing nang gedé. Coba takonan jadi. Kéngké. Baru mau takonan aku boleh. Kéngké mundu. Nah, kéngké. Dados kan pedagang bahan. Wes hidup langsung gitu. Eh, berarti jadua masjid. Ah, belakang sih, di belakang sih. Cien, cien, orang ci. Yang dia dijungkir, siapa sih dia? Kok, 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 saya ada orang, kok. Serius, Mas, serius. Serius? Saya tidak. Iya, sing serius opak ci jak pala. Iya. Ah, potong gaji ci pegawai jadi Unmas. Yang gitu kan Pak Lanang opak tiang. Oh, Pak Lanang opak ci. Gelah sing wani ya? Ci sing wani ya gelah. Yang bani, Pak Lanang. Yang masih bani. Dia malah mantri ke ini. Cerah urus-urus. Ci nak dadi mantri, duni cang banyak dadi mantri. Tepuk dikit dong, pura, pura. Tupoksi cang nak dadi penamprak. Benyang wénten pamargi. Lé, kucit yang gelem sudah, bos. Tadi sih gelah mantri hewan. Mas, iya, iya, iya. Cang ingsa, pedi cang dini. Apa tuh, Bapak tuh? Ini Bapak. Terus. Jaga jarak. Jarak. Itu dia. Oh. Itu benar. Iya, iya. Kok serius nih? Jadi gede. Aduh, mulai pecah nih. Ati mulai. Pada umat pohon ini mulai dari ini. Eh, ya, kalau mau tunggu orang. Kéngké cara cang serius. Nah, anggap dia serius, pasti mau keluar calon arang. Ya, gedé, menurut jam 2, baru jam 4, sebut kanan. Oh, gitu. Oh. Serius begitu? Ayo. Serius. Gitu ya. Kalau di tiang yang apa lu ngunti? Yang jelas itu nama gedé. Nah, gitu ya. Iya. Iya, serius. Serius. Dadi gedé. Iya, patut. Wah, cang serius deh tuni, cang. Kan ya kayak gedé, tuh gitu, cara. Mangké di tiang jadinya dah. Ah, cedané gelah caraka. Iya. Yan mara wenené kandang telenging samudra. Kan adian. Wah. Oh, Tuhan. Masih itu. Ah, bener. Don Endah, adi ini kapal spesial. Oh, kapal apa, Raji? Kapal spesial. Ah, kapal spesial. Agung. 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 Apa nih cara cai kéngkén lah? Iya, nih, ring segara. Ayo. Mau kadi ikan paus terdampar. Wah. Onyang jelek-jelek kadi lu. Kecil iku. Bang Wibowi bangun adalah. Ring samudra lu. Saja. Ton pernah ring kadiangan itu Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Aduh. Hei. Oi, bawa. Tapi kalau melem, Dasarnya mantri jasa ada harga diri, aja mantri ini mulu. Bang, saya kan wibawa itu. Bang, saya kan wibawa nih. Ah, saja. Ampura, ampura titiang jangan Palungguh Gusti. Raga, iya. Yan mara wenené kandang catus patut kang kadiang siapa? Tuan te kaya mati. Di pempatan agung itu. Mena kadi Sang Hyang Catur Muka. Asal pena sing kadi Sang Hyang Catur Muka angan Palungguh Gusti. Ayo kita amuji, muji. Yo, kapan titiang sareng titiang muji, wadah kayu wakti. Yan mangkana, élah tutu dilampahi ulun kaya mangké. Jaga, jaga, titiang sering ngaring. Atangi, atangi kita. Bangun di panci nih. Nah, sama. Giling, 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 rane tuh giling. Tadi alur gitu mau dia nggak mana? Terus mau deh. Tolong, tolong, ada serigala. Hah? Kuku. Tolong, kuku. Tolong. Aduh, mantri gajah. Ayo, ayo, ayo. Hei, iya gelah orang ci gajah. Mun ci apa nih, batu ya? Kéné nyén man, kéné man. Wéh, man. Oke, oke, oke. Ah. Oh. Oke, oke, oke. Jadi, hah? Macam mana umi PDIP? Bagaimana tuh? Aduh, mau kena. Sedang apa itu? Wah. Iya, ayo. Ketang ting tung ting tang ting tung. Lucu, lucu. Cocok apa jadi mantri? Pokoknya ya, Man. Apa tuh bunyi? Pokoknya. Pokoknya jadi mantri. Pokoknya jadi mantri. Iya. Ada saya biasa mantri kéné ya. Nah, bagus-bagus mantri. Bagus-bagus berat cara titiang. Beli penuh madian dia. Nah, pindah bang orang jak Sang Hyang Suratmo. Momo. Momo. Kalau momo nyata, yoi. Oh, nak begini, nak besti, matimpal jak Sang Hyang Suratmo. Wih, aut, kayak matimpal jak Sang Hyang Suratmo, besti. Oh. Kami yang bagus, ikan kosong tuh. Angkung, cek cili orang munyi, cek nyacat sih. Ada pepatah bahasa Inggris mengatakan, Wih, you speak English? Yes. Yes. Oh yes, oh no, yo. No, no, yes. Ya tidak, kan tawang itu. Yes. Ya, silakan, silakan. Ada pepatah bahasa Inggris. Don't judge book by the cover. Don't judge book by the cover. Artinya? Sing ada nasi apa sing? Aku pun judge book, don't. Ya, don't judge book, don't do cover. Don't. Don't. Nih, don't you. Don't you. Just. Just semangka, just alpukat. Oh, juice. Just lagi. This is a lagi. You see? Oh, yeah. This is lagi. Indian have no many, many banana. Yes, banana. This is a Yadnya Ngedek Seven. Wih. We don't see you. Sakti ternyata gumi Beratan. I'm 3 year in the Melbourne. Oh, you in Melbourne? Yes, in the Melbourne. What you ngudiang you di Melbourne? The nyusut piring. Wah, nyusut piring. Yes. I juga magaé di Melbourne. Di Indo. You for the making of the road? No. I a cook. Yeah. At the people are like cook, cook, eh. Ah, yeah. Cook, cook, cook. Ya lah, nah, apa satu acara datang ini? Nah, jadi apa gelah ni? Hah? Jadi apa gelah? Sebenarnya itu nih, sejujur nih kan yang ngomong nih. Nah, nah, ini. Ayo, Pak, lo, Pak, lo. Ini mantri jak kelawar, kan? Nah, yang pakai itu jadi gelah, jadi raja. Oh, ini raja. Betul. Wah. Wah. Cang ingatkan gumi cang di Gianyar, Ci. Engkén? Aja togong di Sakah. Togong di Sakah patung bayi itu. Ini metegakan. Eh, yang itu satuan beli saja tuh. Oke, oke. Kang ada nama takon paling jawab. Saja. Taén nganti popok patung bayi Sakah jani, Po. Wéh, adi popok. Eh, pertanyaan cang. Oke. Tukang tampil yang lah bosun nih. Cang pikir cara aja. Oke. Asal cang kena foto panak mémé né busung lapar. Terus ada nyonyon itu. Tapi sing ngéngkén. Jadi asa ngelah walék jani. Nak ngelarang darma. Oh, darma tuh. Darma. Darma napi? Darma ksatria, darma ning agama. Oh, oh, oh. Apa serius kena cang napi? Ya, ah, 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 ah. Untuk sing apal, sisané sing apal. Eh, ya, Darma Weci. Darma Weci itu? Hah? Darma Weci itu? Darma, jangan meci-meci. Oh, Darma Weci ya. Oh, Darma Weci. Mana Darma Sadu? Hah? Darma, Darma, cepat dengar kau, Darma Sadu. Halo, halo, oke. Nah, ini nih, mati nih, siapa tuh nih? Apa cang itu? Cang, sing dadi kasar. Kena dos. Halusin. Halus. Halusin. Ini sing pragat-pragat, kayak ini, kena ini cekcok tuh mulai ada dia tuh. Cang kenyal saudara ini dulu, cang hari ini aja. Pas itu saya tangkap bejam ini. Hah? Serius? Apa? Wéh! Gagah ni cicing ini, no. Wih, bisa cicing. Masakannya nih. Masa Buleleng orangnya bisa cicing. Oh, gitu. Contoh nih. Apa contoh nih? Apa cai dadi mangku? Contoh. Apa cai dadi pejabat? Ya. Cicing ini cai. Contohnya nih, contohnya, contohnya. Hah? Contohnya. Ya, kayak contohnya. Contoh apa nih? Contohnya bahasa cicing itu, Pak ngerti? Oh, cicing itu bagus ya, bener. Cicing itu bagus. Oh, ibu ngerti bahasa cicing. Berarti ibu satu spesies. Dan dia sih ngidang ada cicing. Tapi gitu. Pas gedé. Eh, ada cicingnya gedé. Iya. Pitbull. Ah, pitbull lah cicing. Pitbull. Yang siapa yang jadi cicing? Hah? Yang siapa? Dah saya cicing jadi lemo kan pakai wah. Jadi cicing. Ceritane, ceritane yang di cicing. Saya jadi cicing. Saya yang aman jangan cicing. Ah. Jadi bulldog. Ah, bulldog, yang cicing namanya. Ah, eh. Ya, tapi. Awang cicing bulldog. Tapi. Buleleng dogén. Wah. Tahu yuk lah masuk ini. Oh, bulldog, buleleng dogén. Ah, yang cai tuh. Ya, tapi. Cicing. Chihuahua. Aduh, jangan cicing gitu, nih, Pak. Nah, orén mah di Danu Agung mah kepuk, dan mari udah di cicing. Oh, ceritanya mau kepuk? Serius kan nih? Lah, apa serius? Dia cicing dua. Aduh, sakit basang cang nih. Enggak dikete. Oh, serius ya? Jeng, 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 orang lanang potong. Sangat pede ya. Ya, enggak, kalau kurang. Mana yang pekes? Apa? Kenyal suka ada kenyal sama apa? Kamu lagi ada pasar. Serius, serius, serius. Serius, serius aja. Yo, sing serius ya. Oh, serius, serius. Saya nanti gede. Dalam hitungan ketiga tidak boleh ketawa. Oh, dalam hitungan ketiga. Ketawa. Oke, perjanjian ya. Kita bertiga dalam hitungan ketiga tidak boleh ketawa. Harus serius. Dia kan mainannya gede, tapi hukuman itu. Matanjung. Matanjung. Oke. Wah, amun lesung penanjung. Penanjung. Wih, apa niku raga? Wow, apa kabar dia? Saya lihat baru itu, sing mayah ya. Oh, sing mayah. Oh, wah. Tidak nyebut merek, ini sendiri, Pak. Oh, tadi. Serius. Serius. Udah, kita pali cerakaning semakang. Titiang, titiang, parekan Palungguh Ratu. Udah, mesti gambar, kan? Oh, udah, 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 udah. Dong, dong, deng, lang, deng, lang, deng, deng, deng. Ah, sing nawang, ya, sing nawang. Nah, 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 yo, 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 yo. Énggal-énggal, tukang kel énggal-énggal arep bangké koné. Tukang belegajer bukan énggal-énggal. Ya tukang, ayo umah desa situ. Ya, ada. Coba tukang ini apa beleganjur. Ini. Ya, tangkil ini, Dok. Napi wénten di luar sana? Napi menawi titiang iwang sareng ada titiang apa kadiangan Palungguh Ratu Siranapat. Terus bawah, bawah. Betul. Kita cerakan mulut bakul. Inggih titiang, Palungguh. Apan sampun mawruh anang letih ikang werda. Sira Maharaja Prabu Erlangga. Wus tinuta, mula misinuta biparaya angarepi sira Walunata. Oh, idane polih singgah ring Ida Hyang. Bang Sida ida. Arepin. Ada natasan uwa ke bumi jani diri lawan. Kéngkén mirip pelih ke jalan, malu pati kene ke jalan pantas. Wah, bener. Riwa sira diarat nomor. Ketundung lawan sira Prabu Erlangga. Disubane pejalane malu. Aduh, minab adi nemadan Diah Ratna Manggali. Kono mabesik kan aja okan. Sing ketundung lantasan. Sing kasudi termada sagi nemadan Prabu ini di Kediri. Bangna, apan anangipun kemengaran Walunata. Anglaraken anang Dharma Weci. Anu, anestian ranjana. Yan pejalane malu, pan memene bisa ngeliak sina panak ne panak liak. Agen ampura kayun Palungguh Gusti. Apan ya teki ngulung pinaka bupati. Ya tuh patuh lawan sira Maharaja. Oh, terus sing madan di puri ne ya. Bang Sida dinut yen Sang Prabu. Mangke yatna yatna ya tuh jumujuk marang ning anang tirah-tirah. Pinaka telik sandi Prabu Erlangga. Mangkin kayun Palungguh Gusti daging sesela ring kayang dalem ngene. Oh, bener. Wah, tadi kepada dulu-dulu memarga di Wah, yang mana, nak? Segera, segera. Oh, enak-enak mangke pada tumujuk ngarep kanan kaya kawan. Iya. Made rai né jani jalan jua dap-dapan. Ana wuh, ana suara. Ring kayangan dalem mangké. Made prasida was majalan. Anu wong pawis makeloro ya pengarep. Kadian kira was penyingat sagetan ada kelembang kucing butuan. Kucing butuan. Tuan koné. Jangan malu. Jelema né. Apa kalian beli? Yakon sik, Pokari sik. Cang Yakon. Nyi, Bo. Cang Yakon. Oh. Sorry, don't worry, strawberry. Sing Yakult. Mana apa? Tawang beli. Apa tuh? Tabung gas 3 kilogram. Yén né Yakult ajak Pocari berarti beli rarutan. Dua, panitia ada ini. Maksudnya? Aman maksudnya buron, likunnya buron. Buron. Mana maksudnya buron ini nih? Lah etika nak lolo jadwal. Oke, ada siapa etika orang oke, maksudnya? Dia mati si dhuwur ya. Eh, ben manio, amen ngigel kebleleng susut alu peninggalane. Engken. Encen kurang batis. Lima tuh jatah. Ada cang batis ke bapak. Nih, batis ini, batis toleh nak. Oh. Wih. Batis, oh, itu batis. Di galang apa? Di galang apa? Di galang. Saya mau buang. Coba dah batis, ah, batis. Eh, tuh ada entut. Entut kan menjadi. Eh, beli mediolas gati nah. Gua besok ngajak tuh gitu Bernard Ber main teke kengken. Marsiane dija aku udah melahir deh Bernard. Ini Marsiane. Ini Marsiane. Ini Marsiane. Ini mau kacau. Tis lah. Yo, lu sakit nasi aku gelung sini, gitu. Gelung. Eh, dia budu-budu awak itu aneh gitu. Sing budu dah sakit. Ada gelung-gelungan. Aduh, sakit aja, Bang. Eh, oh, beli. Beli main jatah telu, kemudian ini beli celapat-celapat ke tengah pura dalem. Eh, menyai muda main celimpang-celimpang. Apa awak tiang ini celimpang-celimpang, kemudian beli itu milu celak itu enggak. Berhitung aja kengken. Gelato-gelato nanti. Kan dia jelangding-jelangding bolanya. Eh, ganting, ganting, ganting. Oke, ini jenengnya wani nih sih. Nyén orang beli wani. Cek malu beli, cek malu beli. Nyén orang beli wani. Ya, nak lu kebagian. Maju, Rai. Cek malu. Pacik, eh, Nyai. Cek, cek malu, cek. Nah, mari kita berputar dulu. Cek malu. Baiklah, ladies and gentlemen, inilah Jegég Bagus Singaraja. Sing gitu, sing gitu, boleh dong. Yang kena, yang ne MC-nya sing gitu. The winner is the Manny Pacquiao. Yeah. Wah, ada yang beli. Kene, bertinju. Man gitu gedean lengan nih. Nah, coba, coba, balik, balik bisa. Nah, balik bisa. Main ini. Oh, gini, adung ini. Iya. Nah, inilah Jegég Bagus Singaraja. 2026. Oh, ada band besik bagus nih, sing misi baong. Mengusung tema pada saat malam hari ini. Ya, satu. Tema Geboh Bali. Geboh Bali. Ada besik geboh besik. Eh, beli. Mana ada kita Jumat? Hah? Mana ada kita Jumat? Kita udah. Lali ke Jumat cari nah. Udah. Kelepot ini pun. Eh, beli. Coba beli mederek alu dini jak dulu deh. Iya. Nah, mederek dini. Mederek. Nah, mederek. Nah, beli, beli tahu ke dini. Ya. Beli dini, dini. Nah. Ya, nah, yang saya. Yang saya. Hah? Ah, tidak yang saya. Di makanan. Di makanan. Nasi. Nasi. Nasi goreng. Nasi goreng. Nasi jinggo. Nasi jinggo. Nasi pasil. Ini tawangnya nasi apa? Apa? Hah? Apa? Nasi ibi. Macam jeneng. Eh, yén jang yang saya nang dija. Hah? Di burungé. Di burungé. Yén to. Hah? Batu kancing. Batu kancing. Yén né. Hah? Kerikil. Kerikil. Yén né. Hah? Tai cicing. Soalnya gedean batu kancing amat lemu buta matane tuh. Eh, itu dong batu kancing ada nih. Mana apa? Gebeh negak buyung. Betul, Pak. Eh, nyai bawa batu dia aja. Ya, cai, aku seperti ini wanita, hello lo, guys. Kamu cewek, eh, ini potong ini ada punya celagi, dan tempat. Ini orang beli punya celagi. Ini orang beli punya celagi. Ini betul. Ini orang beli. Hai. Ini orang punya celagi. Lalu. Coba cek. Ada, ada nak ganas ini. Lagi lalung-lalungin. Eh, beli. Ah. Wah, bunguté misi lawah menepangnya sebu. Jangan, wah, jadi yang dia lot cang ikan aja, jegek-jegek kan aja. Eh, dia batu angge. Eh, oh, berarti beli di pasir kan? Adi di pasir ini. Membeli orang gelodé ngoné to. Dia gelodé. Ya, kalau ini nanto gelodé. Ya, jangan cangto gelodé. Cangto gelodé. Jangan ini gelodé. Adé, wah teka uli gumijo mediolas gati. Bunguté ané di Gianyar, jang malu di Gianyar. Bunguté yang di Buleleng, apa di Buleleng, Lena? Udah, Lena bunguté. Mana ngomong sakan, jang lamun Buleleng, nak makanya komplit-komplit. Ah. Delot nih. Oh. Sing ada delot nu. Ngomong apa kira delot nu? Eh, basah ya, malu pesuang. Malu pesuang. Nah, bébék apa? Apa yang nyidang nyacang? Mas aja nak ditu nak berlebihan nak gitu deh. Dia aku kangen cek WC. Banyak suun ngigel gitu cuman soal gitu. Ipuan di kasur, aja bungut. Eh, ngomong angen tuh. Itu jangan dibilang tahu. Kamu ini mah ngajak ya pulas loh deh. Ya, misalkan, jangan. Eh, nak saru-saru beli néné, néné ini. Pisago, eh. Ini bungut sih. Pisago, eh. Balik bungut. Eh, dia agak aneh, gitu nah. Eh, nah, cicing, tidak kena. Adi piratan awaké ada kegigel. Eh, awaké asli Buleleng. Oh. Asli Buleleng. Ah. Sakalanga men asli Buleleng, kéké munyi nak Buleleng ni. Coba cicing ani. Lawang cicing ani ané. Kan poloné. Di poloné. Sakalanga lamun belakang berjalan ke Gianyar mené motor kolé. Motor kolé. Main motor apa kol? Motor kolé. Motor apa kol? Motor. Oh, iya tuh motor kol, motor onyang, motor besi plastik. Motor kolé. Motor. Kol, kol ada barak Isuzu tuh. Ribet ya, dia bedil di dunia dia ngomong. Kalau Gianyar tuh madan bemo. Hei, bemo kerian, yén kol motor palungan. Motor ke. Eh, jangan ajak ke mejaljal buat lelengnya niru. Eh, motor apa palungan? Eh, mana palungan? Oh, angon negen nyai beditu. Ada nyai viral bapak ini ngedok kucit di TikTok ni. Oh, nah, viral ni. Ngedok kucit kan nyai ni. Eh, jani praktek. Mumpung ada celeng selem ini. Eh, waktu itu kan celeng putih, Jo. Jadi dia celeng selem ini. Dia mau brengsek ini muka. Eh, kan, enam dalam sate ni di Gianyar ni. Tapi ada regog ni, ngoyong. Oh, iya. Ni apa ya? Oh. Ini panah sengklek aja lebih. Oh. Nah, sebab tahu ya panah di sengklek, ya, bapak ni senter adanya ini. Kuping ni, lagi ada di kuping ni. Ini ada kuping cari. Betul. Seperti petani yang guru yo. Kenapa dari dewanya ada sambatnya kuping sangi? Petani, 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 petani yang guru yo. Iya, iya, balik aku kucing. Ini lagi hanya ada mati di sini jadi. Aduh. Jani rayu, jani. Hai, cowok. Rayu, rayu, rayu. Hai, cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tai? Eh, kok tai, kok tahu? Oh, kok tahu? Oh, busan tepuk itu di perempatan Beleng tabrakan mati. Langsung masuk. Langsung, oke, gitu. Ayo. Mana anaknya tuh? Anak cisin. Anak cisin. Anaknya di ci. Adi ketang Prabu. Siap. Ada di mana cahyo? Ancen. Nih. Oh, iya, nih. Aku aja, nih, patih, patih. Bener. Bener, lén ya sama bumi. Asal lagi gedé. Ai. Ada ci. Oke, biar ané beruangé leng-lengan jalan. Oke. Nih, nih cecek nih. Oh, ané Oscar ini, Mlek. Apa itu? Oh, ané ben besik, ané ditongosé, ané menék motor seketer tuh. Ih, sopo? Ini apa gitu potongannya, sabar ya, Bos, gitu deh. Keken enggak tuh. Onden, onden. Baru, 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 baru. Aku malam tiga wiki, aduh. Aduh, kenyal, kenyal dia langsung menarik. Kan ada juga kata kunci. Ada kalau jegég kan masuk lini pemone jegég-jegég sange mapayas di cara Widyadari ke Widyadari. Sekian Widyadari. Bisa. Kita ngicara ke dalam buku gitu. Dajang awak, awak Bali memuji. Nae bajang tiang sing ngaji. Nyelekang, kang bisa. Nanging Bali tansah bikin kita. Tapi wani mungkin. Ah, wani, Cio. Sorry. Sorry. Sorry, biasa anak misi kene pengletekan di duri. Misi mik soal sih, Bin. Hah? Biasanya, berarti sih, Bin. Ini orang mik. Oh, dong mik nih. Apa tuh? Nas pentil. Lek, rai. Kayaknya mau ditercemarkan, coba kamu maju dulu. Kayaknya maksudnya tuh, ya cocok, Bli. Ah, dia bisa ngomong, tapi nyai celeng. Coba nak beli lamun ngerayu celeng luh tuh kengken. Kok celeng luh? Coba naik, tadi celeng luh nih misalkan. Celeng, ah, coba di celeng. Beli kan ada celeng muanine bener nih. contohin aki. Luh, wani perlu. Luh. Nah, kadang-kadang luh, kadang-kadang wani. Zaman kéné ngalih gaén luh. Ternyata di dalam sing ada jelema. Zaman biasa cuma wani. Sing ada kasar, sing ada kasar jak né. Ada, ada. Berarti jero mangku, nah. Jero, jero. Halo, Ku. Eh, halo, halo, Ku. Mangku apa ngomong, Ku, cicing? Ini cicing mangku ini. Eh, cicing. Bener. Eh, mangku anakku buat apa orang cicing? Oh, iya, Bu. Nah, ini dadi mangku. Ya, ini orang dadi mangku. Nyai, nyai. Cang. Cang. Oh. Cang orang. Mangku cita. Mangku cita. Mangku cita, Mang. Mangku cita dan malu. Nggih. Beli. Iya. Né beli mai jak telu tengah ke Kayangan Dalem né mai telapan-telapan nang ngéngkén. Kalau negosiasi ya benar dalam. Oh. Negosiasi kéngkén. Ada sesuatu yang lain hal. Ada banyak fenomena alam yang sulit dijelaskan. Nah, terus besok itu? Seperti? Contohnya nih, Pak Jani. Ya, dua orang bencong yang sedang bertiga. Tolong Satpol PP, tolong yang ikut ini ya. Ke dinas sosial nih. Iya. Ke diolah gitu. Ini kan haji. Lali kamu nih besok ke Kampung Tinggi. Mang, ini kan di Kampung Tinggi. Pacet tuh jadi paku bangnya kempes nih, Mas. Eh, Li. Eh, eh, boleh deh. Wah, ya, sakti, sakti jelema tuh, Mas. Sakti, ya? Udah berjalan di cara kopi. Loh, ada cara kopi. Kopi. Nganggo stoking, tuh, kalian stoking, ya? Cek stoking, cek. Cek stoking. Eh, kumpul ini. Oh, yang ini mirip ke kelapa, eh. Nah, nah. Wéh, konen lekad lagi mata ya di pesantren, mengui-ngui, bapak itu. Ibu, ibu, ini bencongnya, ibu. Kosong, kosong, bencongnya kosong. Tipung, tipung, beli ngawak-ngawaknya orang tipung. Oh. Dén malu. Oh, oke. Dani. Serius? Sing. Dén malu. Benangi mati. Onen. Dén malu mati. Eh, kagak kan malu di satu ini. Ah. Oh. Sing itu. Ayo. Li. Jadi beli bisa begini. Bisa begini nih, masaut-sautan. Ah, nih, nih. Apa ada, ada nih, dawet tuh. Nah, wéh, dawet, dawet. Kasih langsung. Waduh, apa mau juga penyampaian? Apa nih, Mas? Yo, hah? Baca. Dong dia nak luh cara nyai mai ke. Alah. Oh, dia kayang ada. Hati ini dalam, itu kayang ada. Titiang saja ada lain beli, titiang wantah widyadari, sareng adin titiangé mriki ngrastiti ngaturang ayah mararesik mriki. Widyadari, koné. Cucuk cinta ulang berubah. Oke. Eh, jadi mana dari lah? Angon kurenan ke muka Kediri lagi. Ada. Eh, angon kurenan kéngkén. Kéngkén aja beli apa sih? Dén malu adéng-adéng. Kontol, yuk, ngelamas, pipis. Adéng-adéng. Angon apa? Eh, lu. Yo, sing nyak dia. Gimana? Yang perkosa nih. Perkosa. Perkosa. Adi ada, adi ada padé. Wah, sini. Li. Dén malu. Sing halo-halo lah karangnya beli kadi rasa ngelamas, apa ada mobil ngelam motor. Kesugihan, kesugihan itu makajakan di jagat Kediri Raja kadi rasa tiang nunas mo mobil, nunas mo motor, nunas teh, cengis, beli kesuang. Cengis. Kenapa sampai cang apa cang ya ngalani sih gitu? Sing mulian tuh ada cang kaki. Lo aku tadi lo tanya hati cang orang apa yang beli? Saya nggak tahu. Dén malu nya tiang takut jangan beli duka sareng tiang sing gitu. Orang ini orang. Apa tadi lo tadi lo? Titiang wantah nunas sambuk kupak telu beli. Sambuk kupak telu? Saya waktu. Waduh, kan halo. Ah. Halo, mana kalau alien? Halo, diri bukan alien. Tadi di peken. Sing sambuk-sambuk itu. Mau masuk ilo adi kan, Ken? Ini dia takut beli bendu ya tiang. Sing, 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 gitu. Sing, ada, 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 gitu. Eh, kamu ngajak anak lu dulu. Itu nanti dulu-dulu dah itu. Ada yang ada nanti dia. Malu. Eh, mana gelas lu? Mana gelas? Saya malu beli. Titiang wantah nunas. Ayo. Sambuk kupak telu. Kenapa telu? Lah, aman beli mirengang beli nah. Ayo. Sambuk kupak telu sing ada lé. Apa telu? Punggelan Prabu Erlangga lah karamat pecek-cekan di tatkala mesakapan kéngkén. Bagus, bagus. Engkén. Unggalan Prabu Agung. Saya bener. Musuh, dia musuh. Unggalan Ni Rarung pinaka sisiané Walunané. Dong Ni Rarung ni. Eh, cai Patih Madé. Ulah, jani cai nolih kajegegan wakéné, jani cai kéto. Ulian cai bebungut cainé berem. Ora, Ratna Manggali ngorang panak pangléakan, kati kuala Ratna Manggali, kéngkén masuk kena cai. Matian to, matian. Matian. Aduh. Lawan. Lawan to. Lawan. Kita aku ya sini. Lo liu. Ora kan nyentuh kawisésan cai. Pada buku mata cara cai, Rarung sing lakar takut. Kan ida lakar makisik kesaktian pangléakan cai. Ya, ngampun. Masih saja kan bakal pecah cai dorong awake. Ya, ya, gitu, mana dia aku gitu. Saya waktu jantos nah. Kemudian ni ke sini Yukti. Apa bakat kamu? Apa bakat kamu? Oh, masih mulian mau beli mau bungut deh. Jadi bercetokan kami aja nak karang lebih. Lawan, lawan. Sasana. Dut, jalan, Dut. Dut. Hei! Taruh, hei! Tangan! Untung sakit. Bangun, saya lawan! Lawan, lawan! Lawan! Ya! Kamu tiang tengah kaya tiangé tanpa pirang. Eh! Patih Madri saya. Ada apa? Mara untuk kawisésan cainé awaké labuh aja kan enang awaké suba kalah. Mana, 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 enak, kau saya dong. Meja lah, kena, kena kau saya. Mampir. Jantos dah. Mesin saja di bangku pecah dah, awaké orang Nyi Rarung jani. Jantos. Tonton apa lah sekarang penanya Nyi Rarung jani. Ajan. Mana ya, kita mana dia? Mana dia? Apa jadi? Saya jadi tangan jadi ada Nyi Rarung. Nyi Rarung. Rana Sika. Pancan mantra sakti. Saksana. Jadi kedis dua itu. Kedis dua. Adi kéné, bangun. Boleh kalah, nu anu kesempatan lawan. Bangun lo, bangun. Ayo, ayo. Melang, melang, né jani ngapé? Jalan, jani. Alon-alon, Gusti. Madé rai, né jani jalan, jua dap dap. Jalan ngedep sida. Né, ada beling yang ngelekas, né. Kéngkén dong. Cang ramusan ngelekas, mapragat, né, ngéngkén adi nu atenga tenas né. Adi nu misi geruda, né, di duri. Beling apalang mantra, usah wah atenga, bahkan adi apalang. Nasi di sisi. Sandikala. Terus, terus, Betara Ratu yang Betari. Dong kéngkén né macelep. Leman nu apalang mantra, Ratu. Nasi asiba. Terus, terus, Betara Ratu yang Betari. Titiang sisian anggan Palungguh Cokor I Ratu sampun natak nampa niki, Ratu. Lalu? Ai, inggih titiang, Ratu. Kadiang apa kita ri Kanang Rana? Sampun puput nika, Ratu. I Patih Madri sampun bangkok, pejah, mati, niki sampun sotol tiang peninggalane. Dadi Garuda Mas. Yes, ayo. Merdeka. Menang, Ratu. Ratu, paling ngelekas tuh tuni nu asibak ya dadi bojog tuh gerudane di duri. Ampura, Ratu. Ayo, Ratu. Makanya juga, Ratu. Ayo, subagia rumuhun dan demen enak. Punapi punika? Mapan satrumu magang ri Kanang Kediri Raja. Gedé pesan satru di Kediri Raja. Oh, musuhé nu liu. Yogya. Menawa hanya pangwales sira Sang Prabu Kediri. Oh, pasti ada lah, ada, kan? Balas dendam gitu. Kuwi ada-ada lah, lu licik gitu. Nak mesiat musuh menang linyokin dadi ya linyok nak gitu mula standingnya. Wih, kéngkénang jani nika, Ratu. Yan mangkana didi ni mangké. Inggih. Atat sisianku prasama bipraya paweh wana nugraha ring Hyang Bedawi. Oh, ajak jani sisian. Ajak jani sisian ni, jani. Iya. Tunas panugrahan ring Ida Betari. Durus-durus, Ratu, mangda titiang niki ngaukin sisian anggan Palungguh Cokor I Ratu. Nah, lo. Aden-aden mbok jama kejang lo. Lenda lendi wak sirsa maisa wedana gandi guyang. Jani tangkil-tangkil sentokang kawisésan nyani kanyang Betari lo. Mai, mai lo, énggalin nek rasang iban nyai. Masih-masih, Pak. Nah, jani sentokang kawisésan nyai lo, mai, mai, mai lo. Adéng-adéng lo, adéng-adéng. Ayo, ayo. Ayo, gitu dia, Ratu. Orin ya matur sisian mimpi tak makejang. Nah lo, sisian yang Betari sami. Matur, matur, jani nyai kéngkén matur ni matur, nyai kéngkén matur, nyai ni jani matur, nyai lo. Eh, sisianku prasama kita. Apa mawinan mimpi ngawang anaké buka jani, buka jana? Pang sida sang kita mawirang lawan sira gurunmu kaya mangkin. Kéngkén ja ban nyai pang sida mapianal lawan mimi. Mapan aku madué satu magang ri Kanang Kediri Raja. Sadurung mangkana kéné kita paweh wara nugraha ring Hyang Berawi. Mapan muga-muga sida kita anglaraken bucari aeng karuna rupa kita ri Kanang Rana. Lo ya nyai lo ja onyang. Kéngkén. Bareng-bareng. Ngastiti bakti ring Ida Panembahan sami. Pang nyai aeng. Jawaban Nyai ini. Tunas penusan Nyai jani kéngkén, Nyai? Saut. Oh, sampun ngiring nika, Ratu. Ndoro. Ya, Ratu. Jalan, jalan, jalan. Tumuju ring kanan Sétra Gandamayu. Nah, ngiring mangkin maju. Iya. Bangun, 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 bangun. Apanya kita, apanya? Margi jani ke sétra lo. Bareng-bareng. Untuk saya gitu. Margi nunas panugrahan. Nunas panugrahan. Nah, bilang ibu jadi ngalih tongos jadi mamargi ke sétra. Nah, gitu, Mbak Nyai lo. Tegakang, tegakang ibadah ini. Ibadah. Ampun rikanan telenging Sétra Gandamayu, anong waringin magang rikanan telenging Sumasana. Nah, patut. Mangké bipraya aminta wara lugraha anglaraken japa wéda mantra ri pangastawan Ida Hyang Hyang Bhérawi. Oh, mangké ngayat Ida Hyang Bhérawi. Terus, terus, alon-alon, Ratu. Om Durga Murti Pancarupa Wali Wahana Dewi Yang Maha Sadar Ludrat Makem Sadru Ida Basmi Citra. Ulit! Hyang Hyang ing Bhérawi kenang tumudun rikanang sétra pepajangan ingsun sampun ana rikanang telenging Sétra Gandamayu. Daging naugang titiang Ratu, Ratu sesuunan panembahan titiang. Niki minakadi sisia kesayangan Palungguh Cokor I Déwa sampun minakadi dateng niki ring tengahing sétra. Lumaris, lumaris Palungguh Cokor I Déwa medal, medal saking payogan Palungguh Cokor I Déwa. Orang sok kunang busana. Apa? Apa? Ajak sira Hyang Durga Bhairawi marwana ing tengah. Laksana mijil. Ika, Ika. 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 Ajak sira Hyang Ruma Bhairawa. Adi apa punika? Lawan kelawan sira Buta Kayu Mati. Hyang Hyang ing Betari Sinembah Yayate kita tanamane. Sira walu naten dirah arep uripang kajatuhan sira. Apa? Ana rikanang pakarsa didine mangke sida paweh wara lugraha ring Hyang Bhairawa. Mangkana pangupitan sira walu naten dirah rikanang Hyang Bhairawa. Anak! Ya, kudu sama kena pada ati. Wapan mangke sira Buta wipraya payokana walu brahu lawan kalangan. Sigra, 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 yeki walu nata ri arep pakajatuhan. Hyang Hyang ing Betawi sinembah yayate ki walu nata. Karasa keluir dening geni ngabar-ngabar rikanang anda wredaya. Rikanang sabda loka, rikanang sabda duara. Mangkana, mangkana rinasa denira nanaking anda. Ampun. Ampun, sampun pulih kita warna kelawan sira. Mangke, mangke sira Buta wipraya. Panyeneng marwatane kayangan alam. Sadera, sadera, lini mahir lumaris, lumaris Hyang Hyang Betara. Wara, wara. Ya, inggih titiang Ratu. Sampun sida Hyang Hyang ing Betari muraning swarga buana. Patut, patut, Ratu. Sisianku mene. Wah, kena. Age-age kita. Aliang iban Nyai Tongos. Wipraya anglehaken bucari rikanang Setra Gandamayu. Ning comel. Jani aliang jani lo, iban Nyaine Tongos. Rehang-rehang iban Nyaine jani ring tengahing setra. Centokang jani kawisesan Nyaine. Lakar bisa dadi apa Nyai penade Nyaine jani? Lan jalan, jalan jani centokang lo. Bangun, bangun lo, bangun. Oh, kadi asapunika, Ratu. Iya. Nah, bangun-bangunan jani rehang iban Nyaine lo. Aliang iba Tongos. Ane maan dauhang-dauhang. Ane maan danginan-danginan. Nah, pang kéto, pang kéto suba lo. Dengkleng-dengklengang iban Nyaine. Ane madadi bojog, pang sida madadi bojog. Ane madadi garuda mas, pang dadi garuda mas kemu. Pang saja eruh pitu di Kediri Raja, pang dadi kawarak-warakan getih. Keler-kelerang abang-abang, kok Nyai. Kencang mana? Oh, kencang. Permisi, permisi. Bu, Bu. Mak. Oke, Pak, apa? Oh, adék-adék, adék-adék. Tolong, tolong, adék-adék. Tolong, tolong. Dulu, Dék. Hah? Tidak, tidak. Oh, tidak. Enggak, kamu. Ini jalan, kan? Ini kan datang, marah dah. Jawaban rumah sakit. Mana aja bapaknya? Tuh, apa? Tidur tuh. Alih, marah, Bang. Marah, Bang. Hah? Wah, banyak. Ah, leleng. Ayo, yang ini ngantosang. Itu apa dengan rumah? Bapak. Di kaki, nggih. Ke jari, nggih. Ke bawah, ke bawah. Sekali peciri, mantap. Tangan. Nika malih siki di kaki, di tangan siki. Dan dua, dua, dan nika dua madumpuk. Nggih, siki di tangan. Dan Kalih-kalih. Bulut, bulut. Kalih. Bulut, kalih. Siki di kaki. Betul, betul, betul. Ampun, ya, mangkin nunas wénten tenaga, mangkin balik tenaga niki ke senior. Mangkin memang yang bangunan, ya, pas masih ramai, dokter, mangkin mangkin. Bang. Dan tenaga, tiga orang, niki ada. Ampun, ampun, itu ampun. Tenaga tiga orang. Banten nih. Sana langsung. Terus apa? Tunas uratiannyané, tunas mangda Ida dané sareng sami, Allah genah malinggih sané becik. Tunas uratian. Halo. Inggih. Ratu Ida dané sareng sami, dané jero mangku sané banget wangiang titiang iriki ring Kahyangan Dalem. Punika taler para prajuru désa driki sané banget kusumayang titiang. Ratu Gusti titiang, Suryan titiang, sané nénten sida carca tiang siki-siki, sané kusumayang titiang taler Ratu Ida dané sareng sami sané sampun rauh driki ring Kahyangan Dalem, Dalem Beratan nggih, Beratan Samiaji. Inggih. Nunas lugra titiang puniki ngilang galah abos-bos driki. Dané jero pecalang sané kénten gisi nggih mangda nénten kénten. Inggih tunas lugra titiang Ratu Ida dané sareng sami, sangkaning asung kerta waruna graha Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Betara Betari sané malingga-malinggih driki ring Parahyangan Dalem, ring Parahyangan Prajapati, taler ring Kahyangan, ring Pamuhunan Sétra, sangkaning asung kerta waruna grahané sida iraga sareng sami mapupul driki ring galah sané mangkin wénten calonarang saking Beli Braya Buléléng kasarengin antuk Universitas Mahasaraswati Denpasar. Kapertama, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih. Kawéntenan mangkin calonarang puniki kasarengin antuk Beli Braya sareng Universitas Mahasaraswati Denpasar, sangkaning Bapak Rektor Profesor Doktor I Ketut Lanang Sukawati Putra Perbawa. Pinaka manggalaning ring Beli Braya sareng Rektor Universitas Mahasaraswati Denpasar. Nunas tepuk tangan anduk-anduk dumun. Wénten titiang sané mangkin ngriki ring galah sané mangkin, boya ja titiang jagi nasikin segara, boya ja titiang nikang titiang paling aéng nénten. Nénten wénten manah titiang kadi punika. Titiang kari wiwida tui, kari akéh kekirangan titiang, pét pradé titiang matur malih jebos ring Ida dané sareng sami, aksamayang, lugrayang titiang nunas pangampura dumun. Sané mangkin kawéntenan calonarangé puniki, wénten sané mangkin kabaos watangan puniki, puniki boya ja sebagai ajang kontestasi. Nénten. Bukan sebagai ajang kontestasi niki. Ngaku ngadu kesaktian nénten. Niki pinaka cihna bakti ring linggih Ida Betara. Duaning napi? Puniki wénten watangan titianga saking jagat Bitra Gianyar. Sangkaning manah lascarya ipun ngayah driki ring Parahyangan Dalem, madasar antuk urip ipun. Ngayah ring linggih Ida Betara Betari sané malingga-malinggih driki ring Parahyangan Dalem. Duaning napi? Ring calonarang puniki, niki anggén sepat siku-siku, niki anggén gegulat, niki anggén conto pratiwimba. Duaning iraga sareng sami puniki ritatkala murip, pastika sida malih dados kadi puniki kapungkur wekas. Duaning sané maurip pastika padem. Niki anggén pangéling-éling, niki anggén pinget. Mangda ritatkala iraga ngamargiang kauripané puniki, mangda seda setata nglarang kawéntenan darma ring kauripannyané. Mangda malaksana sané becik, nénten malaksana sané kawon. Punika taler puniki, watangan puniki anggén conto. Duaning ritatkala ngamargiang calonarang puniki, wénten piodalan Ida Betara sané malinggih-malinggih driki. Niki pinaka baktin iraga. Mangda iraga bakti ring linggih Ida Betara Betari sané malingga-malinggih driki. Yén sampun iraga bakti ring linggih Ida Betara, pastika Ida Betara mapaica sih wara nugraha ring iraga sareng sami. Sami bakti puniki ring Ida Betara driki? Ya, bakti, pastika bakti. Sangkaning sampun sih akéh paican wara nugraha Ida Betara. Wénten calonarang puniki wénten ketah kabaosang liak punika. Nika ngundang-undang puniki ngundang liak, mangkin rereh dumun. Napi susuduk kasujatian liaké punika? Liak mawit saking kruna linggih ing aksara, sapunapi kawéntenan aksara-aksara sané wénten ring angga sarirané manusané. Punika mawinan ritatkala wénten upacara pitra yadnya wénten kajang. Punika simbol aksara-aksara sané wénten ring anggan sarirané manusa. Ritatkala aksara punika mangda patut genah linggihnyané, yéning sampun nincap linggih aksara punika, nika sané kabaos liak. Wénten malih sané kabaosang léak. Bina niki malénan niki liak sareng léak. Yéning léak punika lenganing aksara. Mabading aksara-aksara punika nénten ring genah sané patut, ngiwa wastané pamuterané punika. Ritatkala sampun ngamargiang léaké puniki, pastika kadasarin antuk iri hati, momo angkara, sing demen ngajak nyama, ngajak timpal. Nika sané kabaosang aji ugig, aneluh anesti anranjana. Nika sané nénten becik, duaning napi? Patut sakadi titiang baosang iwau, kadasar antuk iri hati. Nénten becik ring nyama, ring semeton. Marasa kalah tekén nyama. Edepoka nyama ngelah umah baru, ngelah montor baru, iri raga. Makita penyakit ten. Nah, nika pun sané kabaos aji ugig, aneluh anesti anranjana. Kawéntenan mangkin puniki mangda jangkep, sampun uning Ida Dané sareng sami kabaosang liak sareng léaké punika. Mangkin puniki mangda jangkep wénten pangundangan. Titiang nunas majeng ring sang sané nglarang aji ugig, aneluh anesti anranjana. Durus pintonin puniki watangané puniki. Sakaja-kaja, sakauh-kauh, sakelod-kelod, sakangin-kangin. Yéning sayuwakti niki pinton. Sampun nyama sakitin, sampun kulawarga sakitin. Duaning niki pinaka cihna bakti. Yéning sampun iraga bakti, percaya tekéning Widi, percaya tekéning Betara, pastika iraga kajaga sih Ida Betara, nénten sida pun anaké nyakitin. Yéning sampun raga madandakan bakti, nunas ica, muspa, nglarang ayah, napi sujatinné. Napi saluiripun pastika titiang percaya Ida Betara driki sané malingga driki pastika sih ring Ida Dané sareng sami. Sangkaning paica wara nugraha Ida, sida puniki watangan titiang saking jagat Bitra ngaturang ayah puniki. Malih pisan, mungkin ja gedé pangléakané, sabetening tanah saduuring langit. Yéning sida centokin puniki watang-watangan titiangé. Durusang. Durus centokin puniki. Watangan titiang, sangkaning baktinipun ring linggih Ida Betara, sih ngayah. Lédang ipun ngayah driki, pastika Ida Betara sih. Patut napi nénten percaya ring Ida Betara, pastika sih ring Ida Dané, asih ring Ida Dané. Percaya ring linggih Ida Betara sami? Nggih, sampun percaya, pastika nénten sida wénten anaké nyakitin. Duaning sampun sangkaning sih Ida Betara, nénten sida. Nggih, duaning akéh titiang matur ring linggih Ida Dané, pastika akéh iwang titiang ritatkala matur maparilaksana ring rahina mangké, titiang nunas geng rena sinampura puniki. ring dané jero mangku, waning titiang kari wida tui, suryan titiang, gustin titiang, pastika akéh puniki, ledangan puniki. Menawi ta wénten tel pawecanan titiang sané nénten manut ring Ida Dané, titiang nglungsur geng rena sinampura. Sané mangkin puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, durus malih bakta niki watang ka sétra. Inggih, alon-alon. Ampun, nggih, siap-siap, Bang.